Ghor side bikabole aha tu etu ase de, viewers khan sai lobi bhal para. Aji apni khan lo rasta attach, rasta attach koi ase, etu karne main road te ani kena jai ase, sai kena lobi de koina etu ami la viewers khan lo koi ase. Hello viewers, aji bi apni khan lo ekta bhal khobor ekta ani di ase. Etu tu ki ase koile, moi etu rasta attach, etu Tuensang road ase. Etu kot te ase koile, Longtung Junction osor te thakibo de. Aro etu opor te tu hoile, rasta opor te tu hoile, ami khan East Zone Sangtam Church, East Zone Church thakibo. Aro etu ase etu, ami khan itya bikai thaka tu hoile, etu hobo de, rasta attach hobo de. Kun tu etu jai kena retaining wall aro etu slab dhalai kuri kena ase, etu bikai ase. To, cameraman iphal bi dikhai dibi, rasta tu etu ase, rasta khitai kena etu thakibo de. Etu tu ai jabi aro etu kun tu etu RCC itya kura ase, etu la boundary thakibo de, etu la boundary thakibo. Apni khan etu ghor sai tu kinise koile, ahi kena rasta attach te kuri lobole bishi bhal ase. Aro bishi bhag tu hoile rasta attach hi nidibi na, rasta attach hi nidibi na koa karne moi aji tu rasta attach besar kena ani di ase. Etu karne apni khan ahi kena khushi para kinibo karne moi akha kuri ase. Sabi pani hoile bi ami khan yate tai khan branch ase, cable branch ase. La ghor te direct lagai kena khabo la pipe bi yate ase, cable pipe. Aro apni electric cholabo koile bi post bi apni laga osor te hi ase, yate ase. Etu karne apni electric aro pani nimite bi ekdam free ase, free jaga ase. Etu karne etu ahi kena moi ketia rasta attach ghor banai ase. Etu eman sundor jaga. Aro two lane ahise koile etu apni nimite bishi suna chandi nishina ekta hoi jai. Etu karne ahi kena apni khan sai lobi aro khushi paise koile lobo pare koina moi. To, cameraman para ahi kena etu ekbar round kuri dikhabi etu ghor side tu. Etu thakibo, kun tu kati kena ase, etu katia laga etu ase de etu. Etu ghor tu etu takhan slab dhalai di kena poisa financial para na pungsa para takhan banai kena olop deri hoi ase, etu karne takhan hoibi poisa kunba jaga te poisa philabole ula karne bika ase. To apni khan ahina sabo pare. Etu niche te etu septic tank ase ba. Then apni khan nimite kinise koile eman sufficient hobo, septic tank bi bishi dangor para banaise koa ase. Tai khan etu use kuri ase. Tai khan poisa laga karne bika ase. To ahibi cameraman ephale. To etu tu hoile, niche te septic tank banai kena etu opor te slab dhalai kuri kena ase. Slab dhalai kuri kena ephale ahi jabi. Etu tu ephale tu hoile 50-50 hobo de. Rasta phale aro niche phale tu hoile 50-50 hobo. Aro ephale tu hoile 70-70 hobo de. Lamba tu 70-70 ase aro etu dangor phale tu hoile 50-50 ase. To time tu hoile 950 para kuribo. Aro 950 para kuri kena ami khan Isor morom kuri kena etu car rasta two lane tu ahise koile land compensation tu hoile half half kuribo koi ase. Etu half half kurise koile apuni 950 dise koile bi half tu recover kuribo. Etu karne mon chutu nakuribi, kon para lobole ase, etu ahina lobo pare, aro land compensation tu hoile 50-50 bhag kuribo. 2 lakh paile bi 1 lakh, 1 lakh bhag kuribo. 4 lakh paile bi 2 lakh, 2 lakh bhag kuribo. Etu karne apni khan ahina khushi para lobi de koina moi etu bi kobole pari ase. To viewers khan, ami khan rasta attach, rasta attach hi koi thake. To rasta attach ania time te aro bi khushi para lobi de koina moi etu kobole pari ase. Ja viewers, etu ase de ghor side te tu yate para duita pala uthia time te rasta attach manu berai thaka tate thik ulai jabo tu rasta ase, car rasta ase, main road te ase de, Tuensang road te. Aro town store tu tai khan enia banai kena poisa napungsi kena nabana hoi jai ase koi ase. To aro ajikali bi tai khan poisa olop lagia para bika ase koise de. To viewers khan, ami khan aji nimite yate para khutum hoi jabo. To next video te ami khan log kuribo. Aro etu kon tu ase, etu etu manu tu hoile bishi lucky bhal hobo de koina moi aji tu hoile yate para khotom hoi jabo. Kiman jon para support kurina last tak saise, Isor para blessing dangor kuri dibi koina yate para khotom hobo. Bye.